Tipra Motha YTF TWF ni luajimung bai kotor kuthumlaimung panda songchajakha Dolai hangkorni Hoku Twisa hatio. Aro phaimanjak phaikha Deputy CEM Animesh Debbarma, EM Dolly Reang, Tipra Mothani spokesperson Anthony Debbarma khobwi kubun mung gwnang adongrok. Hoku Twisa hatio songchajak kotor kuthumung pandao IPFT BJP yakarwi khungsara bachi nukhungni khorok bwrwira thamchini voter Tipra Mothani bana romkha. Borokno lamsogwi nakha Tipra Mothani adongrok. Tini muloto BJP tai nini CPM ni bororok yakarwi chini aro 80 family ni join khaikha. Hinkhe chwng borok chwng lamsugo. Actually tabuk chwng nukha je bibhinno elaka rogo tabuk je somosto protishruti BJP rwmani bagwi o protishruti sothik bhabe karjokari khaimaliya borok, jar phole jonogon bono yago kwrwikha. Aboni bagwi jonogon bitosto wngwi elaka unnayonni bebosta kwrwikha, twi nungjaknai bebosta kwrwikha. Ekmatro lokho uddesho ektai sudu Tipra Motha ebong chini Bubagra. Bubagrano loge rwkha hinkhe ekta Tripura rajyo ekta amul poriborton phainai ebong je uansukmani Tiprasarok je uansugwi tongo ebong je Bubagra je samani je Greater Tipraland, Greater Tipraland betito kuno aro surakha kwrwi. Ebong sangbidhanik je odhikar, sangbidhanik ekta solution lama ektaino sudu Greater Tipraland. Aboni bagwi tini chini songkhalogu somprodaini bororok, borokbo tini dole dole phaiwi Tipra Mothano oro join khai phaikha. Karon borokbo sio, emon ekta iyo borok, jekhane borom gwnang Shambhulal Debbarma, iyo Chakma, nini MLA, Samono Bidhan Sabha kendro. Bidhan Sabha bwchagwi, khud Bidhan Sabha bwchagwi se borok Muslim somprodaini biruddhe, songkhalogu somprodaini biruddhe borok kok silchakha. Tamo kok silchakha borok? Muslim iyote ki bol, ki nam ito? Madrasa. Muslim ni madrasa jekhane sikkhar jagago, aro naki ugroponthi toiri karkhana. Omo to hai khe chwng nukha, উগ্রপন্থী তৈরি কারখানা এক নাকি খ্রিস্টান মিশনারি চর বলে যারা বামফ্রন্ট যারা একদিন বলেছিল, tini jolonto proman wngkha je Tiprasarokno ahai khaiwi chini je dongso khainani bai je lama srishti khaikha, thik chini Muslim সম্প্রদায়, আমাদের মুসলিম সম্প্রদায়, তাদেরকেও আজকে এভাবে আখ্যায়িত করেছে যে এরা নাকি উগ্রপন্থী তৈরির কারখানা, কারিগর। এভাবে মানুষ আজকে লাঞ্ছিত, বঞ্চিত এবং যে ক্ষোভ, এটাকে প্রতিবাদ করে আজকে তিপ্রা মথাতে দলে দলে যোগদান করছেন এবং তাদেরকে আমরা স্বাগত জানাচ্ছি। এবং যারা এখনও আরও যারা রয়েছেন, যারা ভুল পথে অগ্রসর, যারা বিভ্রান্তর দিকে যারা আছেন, তাদেরকে আমরা আহ্বান করব যে তিপ্রা মথাতে যোগদান করে সামনের যে দিনটা আছে, সেই দিনটাকে আমরা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড আন্দোলনে সামিল হওয়ার জন্য আহ্বান জানাচ্ছি। 430, 432 ভোটার টোটাল আজকে এখানে 80 ফ্যামিলির মধ্যে, ও না, 150, 150, 150 ফ্যামিলির মধ্যে ও 150 এর মধ্যে 432 ভোটার এখানে আজকে অংশগ্রহণ করেছে। CPM ni masa mangnwi tongo, maximum abo BJP, maximum BJP থেকে আজকে জয়েন করেছেন আমাদের তিপ্রা মথাতে। Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Lamsogo, lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Long live, long live! Long live, long live! Lamsogo, lamsogo! দীর্ঘদিন আমরা CPM এর আমলেও আমরা কিছু আমরারে দেখে না, বালা করিয়া, ইয়ে করিয়া দেখে না। এখন বিজেপিতে আছিলাম, বিজেপিও আমরারে বালা করিয়া দেখে না, ওই কারণে আমরা ত্রিপুরা মোটাতে জয়েন করছি। আজকে আপনারা কতজন ফ্যামিলি? আজকে আমরা 45 পরিবার। কোন এরিয়া থেকে? আমরা দক্ষিণ দুমাছড়া। আপনাদের আগামী দিনে আপনাদের হাত ধরে আরো কোনো এই যে তিপ্রা মথাতে জয়েন করার কোনো সম্ভাবনা আছে? আছে, আমরা আরো আছে। আপনারা কি গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড আপনারা কি সমর্থন করেন? হ্যাঁ, সমর্থন করি আমরা। ত্রিপুরা ল্যান্ড আমরা সমর্থন করি। আপনার নাম? আমার নাম খলিল মিয়া। আগে কি পার্টি করতেন? আগে বিজেপিতে আছিলাম আর কি।